no murai we kanisa titaite gukwana gendo tare ngora kini kinaroche inje tintagete mogosi onde omonto mutangani kogosigwa no monto korukwe speaker ye county assembly ya Kisii because omo speaker ne Rwanda Cynthia Machiko ayakorosi kubunge na ye protocol bono koronga nyanumba igakurunga Dr. Philip Nyanumba na bonko njentu anya korona buya lakini amasomo tayo aliyokogora igona makoso ndakore goteba igo nabo montara agure karatasi arokwerie tagete mwanyigwa bono ikinari gutuma gitinda ntome bwari ntome no omwana uri Celestine no yonuri oria nyumba ime genda na inu matabi Nyanumba ali kichino siria somete bakakabe daktari egere kera ikirase umanyanga abanyene mbakorede ki baro bono tigamba inyori amatanga amaga angina magara amangina omingo nonare ekero Nyanumba eturi baga arangiriti aba MCA bai akamakuranga na form MCAs togatenena because into akorete na Karen ninja na akwanete oyo omubweka ase form MCAs aba MCA bagakura bagakwana Nyanumba gento na rocha akorete garangirese bane ososoro no muchumbo sauti mugiranga osoro agachoka nkaronyi karanze to nkaro achoka bachumbe bamwe abo banengo agakura akamakurangiria deputy governor ikarame y'umugabana abana banyasaye ekerota getosi kwe nonye yare kobanga Nyanumba narenge ana instructions ngago ikarangiria gabana atigo osoro ase naro gotumia headbox egekorera daktari ntogwana ine bano ere go ikari gotumia headbox nga ango etania amachika akorire ki igo monto wekango pure mwasa manganaria no monto korukunyanu Nyanumba igo getinda nyana go sabere no murai chaga yesa go konye oikia mangana ayina na go tumire ekyo moerio na inua abagirango amatuka etire mwabere ntemap eminisa konya iro no mugirango tiga konya goteba ngabagirango mware korokana eminisa konya iro kurukumatiangi no mugirango bono mumuroyo nero uchire ntemap nango kora iga nane nje webe kurunyari bari kwamanya naye kinkoria no manya nengo konkoria kwamanya naye dada kwamanya mware gwanja nera gwa masikani omondo tata kare iguraria mugotigara areta kende murie na rojeri yo soto twajete mwaria togo jigasoka isiko tukanyore sangenga yayeri bunse esengenjo ngaronga no bwajani abantu babwati no nekera nacha njete ndoji ibe abantu bagosiga sigamon tata na gwaji gocha abangine biriri ato ine no togi na intu abanyari bari intu ari yobugabana tugaonjoka nabake bari mweshimo soro ninyo to kuragira mwao twagoyire tukamago tukagujia tukagenda ntonyoreti oyo ireta kai lakini ndekero monta achire mwao no barinda abantu bagochaete utonayo mugaka bwenka goika masikani yakore ngaki habe na inu asenda abagosi nkeringa kiduate abanga kebenki abanyene oyo ne kebeki ino no mo MCA bwe wadi ento gwana ine egendo togo sabanga egwa masika amasikani chinga kibono ne cha ngakikwaro kubanda chinga kine cha getinda kobo mo MCA bwe wadi ntu abana chweya tukabana machago yugade tinda igonje ne kinargo sabanga tigazi kwe ay guchinga kiecho enga kieriteri mutumo goja kumamake ni nare bakore meremo bono muchumbe nuria ega bananye Yesu embi yamano bono muchumbe karuria amangana aya na social media nje narengo